Nos y dda blant, dyma ni stori arall I chi fwynhau dros y diwrnod nesaf. Teitl y stori yw Beth Nesaf gan Jill Murphy. Mwynhewch a cofiwch gwasgwch ar y galon. Ga I fynd i'r lleuad, holodd babi Teddy. Na chei wir, meddai Mrs Teddy. Mae'n bryd I ti gael dy fath, a beth bynnag, byddai'n rhaid I ti ddod o hyd I roced yn gyntaf. Daeth babi Teddy o hyd I roced yn y cwpwrdd ar y grisiau. Cafodd helmed ofod wrth y sinc yn y gegin ac esgidio'i gofod yn ymyl y drws ffrynt. Paciodd ei dedi bach a thamaid o fwyd at y daith, a seithodd I fyny'r simne. Allan i'r nos. Hedfanodd tylluan heibio. Roced bert yw honno, meddai'r tylluan. I ble rwyt ti'n mynd? I'r lleuad, atebodd babi Teddy. Fasa ti'n hoffi dod hefyd? O, baswn, os gweled i'n dda, meddai'r tylluan. Riodd awyren allan o ganol y cymylau. Cododd babi Teddy I law arni a chwifiodd rai o'r teithwyr yn ôl. Ymlaen ac ymlaen â nhw, I fyny ac I fyny, y tu hwnt i'r cymylau, heibio'r sêr, nes glanio o'r diwedd ar y lleuad. Does neb yma, meddai babi Teddy. Does dim coed chwaith, meddai'r tylluan. Mae braidd yn ddiflas, meddai babi Teddy. Beth am cael picnic? Syniad da, atebodd y tylluan. Gwell I ni fynd, meddai babi Teddy. Rhaid bod y bath yn barod I mi erbyn hyn. I ffwrdd â nhw, I lawr ac I lawr, hedfanodd y tylluan ymhaith. Da bo, meddai, roedd yn braf cael dy cwrdd â ti. Dechreuodd fwrw glaw, a dyferodd y glaw drwy'r helm ofod. Cyrhaeddodd babi Teddy ei di, gwibiodd I lawr y simne a disgyn yn blwmp ar lawr yr ystafell fyw. Daeth Mrs Teddy I mewn i'r ystafell. Bobol bach, dyna olwg sy yn y tŷ, meddai hi. Wyt ti wedi bod yn y simne? Aeth ag e'n syth i'r ystafell molchi. Do, a dweud y gwir, meddai babi Teddy, cefais hyd I roced, a syth I fyny simne, a hedfan i'r lleuad. Chwarddodd Mrs Teddy. Ti a dy straeon, meddai. Beth nesaf. Gobeithio wnaethoch chi fwynhau y stori, cofiwch gwasgwch ar y galon, cadwch yn saff ac yn ddiogel. Fi a Teddy, off I greu roced. Da bo!